Brand new with tag self-tie, new look mga madam. Ay, sayang hindi naabot sa date nyo mamaya. Ang ganda be. Self-tie on the go. Mga sis, ada Small, medium, linen to ha, 680. 680 lang. Code ako self-tie. Code self-tie, 680. Sayang, hindi naabot sa Valentine's mga madam. Suotin nyo na lang sa Pasko. Pulse makiyan dito ha. 680 lang to. 680 mga madam. Christine Joy, Visible Caberna. Okay, 680 mga madam. Ayan siya, brand new with tag new look po mga be. Yung mga favorite kong damit. Gemma Tantiado, late ka na bebe. Wala na si Sarah. Gemma, yours na to bebe ha. 780. Next mga sis. Ito na. Ganda be. Mga Australian brand to. Petal and Pop. Original by Petal and Pop. 780. Small be. Ang ganda bebe. Linen pa siya. Petal and Pop. Small medium. 780. Floral orange. Mine floral orange. 780 mga madam ha. Hoy, may mga XL ba dyan? Ganda ng mga XL na on the go. Floral orange. Ito, Madam Labin, favorite kulay mo. Okay na lang magtali sa likod, ha? Para kang Barbie dito, Madam. Okay, Petal and Pop yung brand. Small hanggang medium lang to. Ayan siya, ha? Small, medium to. Floral orange. Ate, ano ba to? Ate Apple, visible ka. Meron kang green wedding, hindi ko lang alam. Floral orange, Amiga. Sino Amiga? Sold na suit ko, Madam. Amiga, storage apparel. Madam, new minor ka, second kabel. Ano ba to? Storage ng damit, char. Amigo Trip Store. Madam, new minor ka ba? Minor yan. Okay, Madam, send ka muna details.